Horasma dihita salutna. Omatik kina hita menghitung program beta hita Marsiajar Sekolah Sahabat. Persiajaran Sekolah Sahabat tu nama boda. Triwulan 2 2010 sia. Sahab mahita tu persiajaran pasapuluh di hari Rabu 5 Juni 2010 sia. Ima nomor judul Parbadaan Haju Kingon Waso Dohot Mangatu. Sipata parbadaan nang dohot rimas naso tarpa sidung boidui gabe sada hamubau lambagas jala makohon parsauran nasulinggan. Haju kinguni adong may piga-piga bentuk fisik manang pamatang natarida. Di parohaw, di pamikirion, parsadagimo, dohot akka na asimpe. Alay saluhut akka pelecehan maralo dui tu pamikirion naraja sian harajaon ni debata. Holong naso makaperluon diri sendiri. Ahma pangajarion narekot taringot tu parsaoran na adong di bagasan. Bibir natar surat di sada Yohanes 4 ayat 7 rodi ayat 8 nang di Kolose tudu ayat 10 sia. Molo taja habibelta di Kolose tolu ayat 10 sia. Didok hatani Tuhan songono. Hamu akabawa. Haolong hamu ma pardi hutamu nabi. Jala unang majukin. Hamu maradopon nasida. Hata jukin di hata gori lapatan namai tu sasahalak namuruk tu par di hutan nabi nama kohon hacit niroha naso tasalpu parmusuon jala hasuguon tu akan asin tung takas do si Paulus patorakon ia pardi hutanai tung so jadi do musuo jala jukin. Mangulahon na so tamaho bartu harohaon persadagingon nang pamatang ndada pangalaho nabuy jakononi sian ama nang sian pardi hutani halak Kristen. Balik na do, ahado na boy jakonota, ima makaholongi par di hutang. Di patorang si Paulus do musay, nalabas do ho haolongan ni, jala na sorta, jala na mangiburu haolongan ni. Ndang tengah jala dang di parbunang-bunang dirinya. Maradat situtu doho ha holongani dang na abut dang olo pangarimason dang olo dipa jujur na jahat dang las rohana mida hagidwong alay totondo dihalason hasitongani saluhut do di tanong di rohanay saluhut doi dihaporsyari dihirimi jala ditahan tung sodong do nanggo nama jakon pangalaho najuking tung aha pedalanna songo dia pe situasina manang ahadongonna parsaoran nadinggan jala hipas dapok mai molo namar saripei makilalahon pangaramotion
jala hasonangan tusian nasida padua. Di dia roha muruk diatur di dalam naringgal. Jala paturehon napasonakun nasada dohot na asing ima aturani. Jojo do tubuh turoha korban hajuk kinonon roha namar salah saihira nasida ma namar tanggung jawab parohaon ganggu dohot rimas ni roha tu nama jukingi jala di rohani nasida tubuh masada pamikrion memang patuna do nasida majalui akasihula hajuk kingoni boy do nasida mabain korban nai makilalahon sisongoni. Hape sasitong nanian dangadong napatu jolma dilecehon manang madapot parniulahan nasotama sian halak na asing. Alani si ulah hajuk kingoni ikut do martanggung jawab sendiri tu pambiliton nai nang tu ulau nai barita las miroha dibeli manawarhon hasonangan ndada roha marsala tu akka korban hajuk kingoni. Di piga-piga situasi di dia persoalani dan terpasidu dan perlu hita mabiar lahu mengelului pangurupion sialua. Tung so dapat roha doon ay adong do piga-piga ada tasomalan na mga leon maaf tu akka hajukingon nama satu akka perempuan. Saya unang mahita halak Kristen adong nama dabu tu pangalaho sisongoni. Dauma jo sian ada tasomalan di nasida bahasa ikon songoni. Tasongoni mah persiajaran sekolah sebata sadarion horas madihita salutna.